sekolah jangan male-male coba raja jadilah anak babakti ka urang tua. Iyo iyo dah dina sekolah rajin baraja jangan ragu udah ka adia denai sekolah indah ka male-male apa kata udah dah ka dia bantah salamonyo ka adia turuikan. Jadilah anak nan babakti ka urang tua baumpamo adi rajin nan budala sanang pulo. Iyo iyo dah baitu pulo pituah udah ka adia lah pasti indah ka lupa untuk ka salamonya segala perhatian dan udah berikan jasanya udah ndak terlupakan. Jangan ragulah dah adia rajin baraja supaya na senang hati rang tua kita. Iyo iyo tu dia sanang udah mandanga bulihan nata capai apa nan dicitokan. Jangan ragulah dah adia rajin baraja supaya na senang hati rang tua kita. Iyo iyo tu dia sanang udah mandanga bulihan nata capai apa nan dicitokan. Adia udah rajin sekolah jangan male-male coba raja jadilah anak babakti ka urang